Morning ndine Jackie. Nde nkhani yake ndi yayifupi yosatheka kapu yati koma nkhani yozizidwitsa thupi tamvani. Inachitika 1988 ku Hawaii. Ndege imachoka ku Aloha Airport inatenga anthu mapassenger 89 ndi crew ogwiramo ntchito onse pamodzi analimo 95. Imachoka ku Aloha Airport imapita ku Honolulu. Nde anthu amakwera bwinobwino, mayi wina pokwera anaona ngati pena pake panali posalumikiza bwinobwino ngati pong'ambika mu khoma la ndegelo, koma anakwerabe ananyamuka ulendo wawo. Ulendo wake unali woti umadutsa mwamba mwa Pacific Ocean. Nde kunaza ngomveka chiphokoso chosadziwika bwino, anthu atakhazikika after 40 minutes ali mu ndege muja. Kuzapezeka kuti chirufu cha ndege chafwamphukapo, anthu kukhala open choncho, ndege yonena kuti inali mwamba 24,000 feet. Nde paja ndege imathamanga. Mayi uyu air hostess anali ali busy kuseva zakudya, mphepo inangomufwamphula, anafwamphuka anakagwera mu nyanja sanapezekenso. Anthu ena anavulala, ena anatani, koma chifukwa choti anamanga ma seat belt anapeza kuti akhala momwemo. Nde inali nthawi yonena kuti onse anachita paniki, koma captain anapanga chamuna edi anayitenga ndege ija ndikuyamba kutani kutera. Panali airport chapafupi, kuyamba kumatsika basi kungopita zoti anthu amaona mpaka nakuona mwamba pressure yake plus speed imene amathamangira zonera anthu makanika kupuma, koma iyeyo anakakamira ndithu kumatera mpaka anakakwanitsa kupanga crash land. Anthu nkupulumuka kutulukamo. Amene anamwalira anali yekhayo amene anafwamphuka mu ndege taganiza kungofwamphuka mmalere mitambo kukapezeka kuti wasowa. Anamusakasaka 3 days sanampezeso. Palibe amene anakhulupirira kuti izi zizachitikadi, koma anthu anapezeka kuti anapulumuka chifukwa cha ma efforts ntchito yomwe anagwira captain anapanga zodabwitsa kwambiri kuti nkhani yoti yoopsa, chifukwa I think ine ndikanakhala kuti ndili pamenepo ine ndikanangokomoka. Nkhani yoopsa iyi chikakuvundukukireni muli katikati mwatani muli mwamba. Nde ma investigators anapeza kuti zinali zonena kuti yakhalitsa ndege ina akhalitsa plus kumangirira kwake sanamangirire bwino ntchito, amagwira pakati pa usiku mmene amamangirira kuti zinthu zikhale m'malo mwake chirufucho cha. Nde sanagwire ntchito bwinobwino, nkona chinthu chinatani chinapeza kuti chafwamphuka chifukwa cha air pressure mkatikati mwa ulendo mmalere ngati mmenemo. Zonse zomwe zinachitikazo zinatenga 13 minutes kuchokera nthawi yomwe inafwamphuka kufika kunoti kutera pang'ono mpaka nakufika pansi kukapeza kuti anthu apulumuka. Tsoka ilo pena zina zimaoneka ngati imfa yangobwerera wina wache ngati air hostess yo, koma nkhani yake angofuna kuchita share nkhani mchichewa zikomo kwambiri.